lockdown 10 ឆ្នាំចេញទៅវិញខ្លាចម៉ូតូខ្លាចឡានឯលោកគ្រូអាចយកចំបើងយកស្មៅឲ្យឡាំជីទៅគ្រូបើ10ឆ្នាំវិញចេញទៅបាត់នេះបែងងាប់បាត់អាចណៃដល់មើលណាអរគុណដែលតាយើងដំណើរការការងារណាសូមនិយាយចំចំហ្មងថ្ងៃនេះគឺមិនធ្វើការរំលឹកអីទេណាសូមដាក់ចំណងជើងទី 2.2 បាទគឺអតិបរមាបាទនិងអបបរមាបាទដោយប្រើប្រាស់បាទនៃរវេទី1អតិនិងអបហ្នឹងគឺនឹងប្រើនៃរវេទី2បាទគឺមានចំណងជើងមួយទៀតបាទនេះគឺចំណងជើងលេខរៀងរបស់យើងនៅក្នុងចំណងជើងទី2ធំនេះអបទៅវានៅក្នុងចំណងជើងអតិអបហ្នឹងនៅក្នុងចំណងជើងផ្សេងមួយទៀតគេហៅថាតម្លៃបរមាធិបបារមណគុំគុំប៉ុន្តែខ្ញុំក៏ចូលនៅក្នុងទិសដៅអធិភាពតែម្ដងទៅចូលបែងចែកច្រើនបើគឺសូមលើកឧទាហរណ៍ដើម្បីភ្ជាប់បាត់ទៅនឹងបាទប្រធានបទរបស់យើងបាទគឺអតិបរមាបាទនិងអបបរមាតាមរយៈឧទាហរណ៍គឺអនុគមសាមញ្ញទេអនុគមពងធាលើករាទី3ណាអូនបាទអញ្ចឹងគ្រូសូមលើកឧទាហរណ៍បងប្អូនគ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំជឿថាអ្នកដែលបានចូលរួមនោះភាគច្រើនគឺបងប្អូនទទួលចំណេះដឹងរួចហើយប៉ុន្តែហេតុអីបានគ្រូនៅតែនិយាយចំណុចចាស់ចាស់តែបងប្អូនមួយចំនួនធំនោះបានស្គាល់ហើយក្នុងគោលបំណងទី1គឺបងប្អូនដែលបានស្គាល់ហើយនោះគឺវាបានច្បាស់បន្ថែមហើយទី2នោះគឺចំពោះបងប្អូនដែលតទេស្អាតឬក៏តទេមិនទាន់ស្អាតនិយាយមានថាតទេស្អាតគឺតទេហ្មងហើយនឹងបងប្អូនខ្លះហ្នឹងក៏គាត់នៅលឺជួបដែរតែជួបដោយប្រយោលខ្លះៗតិចតិចអញ្ចឹងគូបានបកើនសមត្ថភាពនៃការយល់បន្ថែមទៀតនិយាយអញ្ចឹងមិនមែនមានន័យថាអញ្ចឹងខ្ញុំពួកខ្ញុំគ្រាន់បែរច្រើនហើយខ្ជិលយកចិត្តទុកដាក់អាហ្នឹងជារឿងរបស់បងអូនបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងបាទឧទាហរណ៍ទី1បាទគឺគ្រូលើកបានគុំ FX នោះបាទគេឲ្យអនុគម FX ស្មើទៅនឹង X គីបបាទបាក់ដក6បាក់ X គ្រីបាទបូកបាទ 9x បាទហើយ12បាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ទី1នេះគឺសួរថាតើវត្ថុបំណងរបស់គេចាំបានអីអូនអ្នករៀនបងអូនអ្នកមិនរៀនគឺអាចពិចារណាឆ្លោយនឹងបញ្ហាបានហើយតិចមកគ្នាខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងព្រោះនិយាយមិនអូនអ្នករៀនបងអូនអ្នកមិនរៀនមិនទៅចូលមករៀនមិនប្រកាសថាបងអូនចូលបងអូនយកចិត្តទុកដាក់រៀនទេតែវាយកចិត្តទុកដាក់រៀនគេគូចាត់ទុកថាបងអូនអ្នករៀនចូលគ្រប់កិច្ចចាត់ទុកថាបងអូនអ្នកមិនរៀនអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចដែលតាក់ទិនជាមួយនឹងឧទាហរណ៍នេះមានន័យថាអ្វីដែលគ្រូចង់បានគឺពាក្យថាអតិនិងអបបាននៃអនុគមមានន័យវត្ថុបំណងគឺចង់រកតម្លៃអតិរបស់អនុគមបាននឹងរកតម្លៃអបរបស់អនុគមគឺទឹកដៅរបស់គ្រូគឺអញ្ចឹងទឹកដៅបាញ់ទូញហ្នឹងបាទតើតម្លៃអតិរបស់វានឹងស្មើប្រមាណតម្លៃអបរបស់វានឹងស្មើប្រមាណហើយយើងប្រើប្រាស់ទៅតាមបាទនេះរវេទី1គ្រូសូមធ្វើការរំលឹកខ្លះខ្លះឡើងមកវិញទៅលើជលនារបស់ខ្សែកោ1មកតាមរយៈនឹងជលនារបស់ខ្សែកោ1ដើម្បីភ្ជាប់នៃទីសក្តិរបស់យើងនឹង
khám xa và dừng. Phật sân ba cần ai khi nhóm miên xài công từ đôi chân nhạc máu. Chân chậm nói tình ích kì ôi chú mô tha Phật mát bằng cùng. Tình ích cô chi Phật mát bằng cùng này. Phật nói vì miên chú mô vi kì chú mô tế là chú mô Phật. Và nếu cứ chi chậm nói tình ích hay tình ích cứ chi chậm nói Phật. Bà cần áp bẹp con chúng mình chậm nói tình ích nâng chậm nói Phật. Rừng nước vì châu tận năng rừng tận tận cho mùi năng mặt này này xài cao ông tăng cùng cực cán mùi phần này tiết này xài cao ông tăng cùng với những nước vì châu mà trong phần này kháng chuyên mà này chúng mình tết năng phần này kháng sân năm này chúng mình tết bà cứ miền cao bài bùa vì cán tại ai đọc bì cái lại mà chấm nói bò xin nào mà nên là chung quanh mà ạ phò dưới nó cứ miền phần này phò bị chốc và hay nằm phần này phò bị cả mà chú quanh xin nào chân rừng nắng cứ cả nà viên lực nông phần lọc cái lại anh xài cảm cán to tại đây rồi về phần dưới miền xin nhá với chú miền mang áp lực nông chấm mời tự đà thiệt thiệt chấm nông chương bì cho mùi được khi đấy cái lại tận đi bà cờ lại xài cao chốt to tại đây về phần dưới cư miền sài nhà với chúng bà hay bỏ một bánh cư cờ lại nick cứ đây về phần dưới cư miền sài nhà với trẻ với chúng mình chắc là đường nó cứ dây từ đây cờ lại đây về này u phô cơ từ đây đây về tí mũi cho cờ lại chậm nói đại bằng co ở bên miền cẩm phu là tệ miền cẩm phu là bạn nó bị thần vậy và sau này dương vẫn là từ đây và to bắt cái năng cẩm phu bà cứ và to bắt này miền miền quân bắc tư có biết cái smart số trong miền quân bắc tư này toàn bắc cứ chia đây rồi trong đây rồi về nó thong lại nó thử smart số được cái này lại là bắc đây rồi về thong lại nó cứ thử smart số trong cái ai chạy bàn tha anh được cùng mũi về miền là tệ nó thong lại trong một năm mũi to đã đây rồi về đô xây nhà bị bố từ đó nó thong lại rước đây rồi về hai về miền là bắc cái này đây rồi về đô xây nhà bị đó và từ bố nó thong lại rước nó bỏ đi trong nên cứ chia trong chữ ăn sầm khăn nơi không và chấm nói bả ma rồi bọn cụ chẳng anh nó cứ chỉ chấm nói sầm khăn á bảo cái nào ôn đại chỉ nhẹ đi và ôn dục chất nó cứ ôn còn để cô rút bài nó cứ ôn ai che được không chấm mong chữ pi chữ pi mình tha từ một pi chữ pi cứ tầm mu rồi mà nó không nâng và cứ từ đại thiên thiên này cùng nó cứ và cái đầu bàn được không tên là này và phần nó cứ đầu bàn được không bạn chân đây miền này là không nắng cứ ôn thầy tròn ca đây là về tìm mùi mà cứ thầy tròn ca đây là về tìm mùi của vị bạn chân cứ xong bàn dây rụm lấp khâm xa phần nắng hay cụ và cứ đây là về tạm non làm bay bị chọc càng nghi môn màu tích bạn chân trong hiện tìm mùi cứ ôn thầy ấy bạn đi về và vô vị tự đề với mắt của cụ tìm bản lật pháp và ích kíp đọc bởi mùi và ích đế bạc bồ cùng một ếch đọc mùi pi và đề rối và đề rối với trên mạng bàn chúng nói có vị kisma tận năng bây và ích đế đọc bởi pi ếch bồ cùng một và rồi ấy kì dừng nâng thư ca sắc sang xỉ nhà bảo viết và hãy đâm bây thư ca sắc xa xỉ nhà bảo viết và cứ ôn tập rồi đó là bảo vệ sân và rồi cũng là bảo vệ sân ok và này cứ dạy dỗ và cứ miền bài bảo vệ smart số và chân bị trâu nó không cạn này bị xe bị con bồ bị trâu này smart số chân những bàn rước là bảo vệ nó cứ và tính mũi cứ smart là mũi hai mũi tích cứ smart chỉ muốn đánh xe mà chạy à chân thế cứ miền này thật trăng lại nó cứ dừng tụ ban tả ra ngặt thì được tiếp học về và cứ อธิรภิภพระบรมนครเอ๊ะบ่าอูนสกอลตราอธิรภิภพระบรมนครเอ๊ะให้บ่าตามเจกรณ์นครจะระบอได้ระเวนี่คือยิงให้ธุรการกู้ตราอธิรภิภพบ้านบ่าตามได้ระเวนั้นเป็นมีสระสําคัญมั้ยบ่าจังได้ระเวนั้นคือจะจํานวนมวยสําคัญนะในក្នុងตึกดาอธิรภิภพระบรมนครบ่าจังนี่คือจะบ่ากันซ้อมบ่าสมทุบบ่าคือจะบ่าตําไหนเอ๊ะ
ba pi đo anh nắm ba tờ đo bố của nắm hôm nay anh phải dương đặt bị tôi thì thống mà lệnh mũi ba hai lần lệnh bệnh ba này cứ chị prim ba này cứ chị e ba trăng lệnh mũi ba bị sma số pro vị chữ rư bỏ đi vậy bay của sma số này pro vị chữ rư bỏ đi vậy ba cho lo rứt cứ miên sở nhà phòng biết tôi mì cồn a chân mì cồn a phải như cứ vừa chữ miên tôi cứ tâm chỉ nhà đó và thằng trai rư và cứ miên nhà phòng biết cứ đổi chân cứ nhà và từ đa thế là biết trong chương tỷ phí sở nhà đề về phần dương cứ và sở nhà bố và nó cũng ai phần dương cứ chuyển nó cũng và nó cũng cán thế đề về sở nhà đó và nó cũng chốt và đề về sở nhà bố nó cũng cả cán pina tana toàn là anh trong đây nó biết cho mình qua đi của dương mình vậy được không chúng nói đây dương sạch xa thế là biết một song tram nên cũng mình chẳng limit trong này nó đòn nó bổ nó khuôn vậy đi. Ở vậy thì cú focus và này thay cú và đặt thang kế tầm khăn nó cứ chồng nói đại thường cũng miền là tết miền là bạn cúi vị trăng chồng nói trước này cũng được cả. Chân cái này nếu cứ chưa cái này đại thường nó cũng phải dưỡng và vì miền là tết đại cái này nếu cứ làm sao vào việc cứ ăn nó trăng cái này lấy lại muối và thay đi một tiết và cứ ăn nó trăng cái này lấy lại bảy chúng ai trồng muối cái ao chúng ta chỉ xây này là cúng và ai trồng bay cái ao chúng ta xây này là cúng chắc u thì ho thì muối nếu cứ chỉ u thì ho muối dây từ lưới chúng nói parama này là cúng nước đau chặt tục thập ôn đai ôn che nước mình toàn che thì này non như sport là những cái hai thả tê những cái hai thả pa phải che sừng kẹp mưa tam ta đang là thể được tiếp anh cúng muối với miền là tệ ban toàn đây là vé đô nhà pinatana thế và anh cùng mùi miên tầm mày bắt toàn đi rồi đấy đôi giày nhà pina tầm nào chẳng u thì họ nick cứ chỉ u thì họ mùi chặt tục thập ôn được học nghĩa đã còn bông ẩn quê đi nắng cứ ở toàn đằng men cái gì nắng đằng ấy cũ nắng đằng ấy là còn cũ vợ chồng dây thang nông cao thì học cũ được nông pin nick cứ chặt tục thập ôn học nghĩa tầm nào và sầm tai anh ta cũng như toàn đằng nông cao thì vừa bay chỉ lệ cái nào là toàn đằng và chẳng phô nữa không có này đi cư khu tiên ban tầm lại cho tôi mắc cư dương người thừa ca kẻ này em mùi và em mùi miền lại phong viết mà em mùi và em mùi và miền tầm lại phong viết bà quý mà chỉ mùi lắm và dù mùi đi chú cho nó cũng ác và vì tầy chỉ mùi bà xoay cũng mấy đó lúc hồ bà hát bà nắng a đọ b bộ c mà số này được cổ a bộ b bộ c mà số bố phần đất tích đất mình dừng khơi gì nhá đọ nâng thạc đọ b đấy nè b chia tầm máy mà đọ đọc bì chân a bộ b bộ c mà số bạn cũng mui cả rí bộ ổng vuôn mà con nâng mũi bạn hãy đọc bí bài chấm lại vào viết cái mã bài này vì bạn là tập hợp viết cái mã tận năng bài này đọc đọc bí này đọc chấm đọc đọc bí bục đọc chấm lại mã đọc bí bài chấm lại mã đọc bí chân tầm lấy nắng kia hao chmu tha tầm lấy a tị parma rob bọc a nực cục e trọng e sma lệ mục nắng hai thang bà chia tầm lấy a tị parma thiếp nay bàn cục e trọng e sma tầm nắng và cứ sma bụi anh đang bụi khu anh sma pi ta khu sao khó nhá bụi là vậy pi đây đang khu cho anh mấy cô khu đo đọc pi đây
12 + 10 mấy tới 12 + 2 vậy mới mới cái lô khu chu tận nào có là bất thiên mà lúc khu ở cái nó phần mũi độ pi cả lúc khu độ phần mũi con mũi cái đấy mà độ phần mũi đấy độ phần mũi độ pi độ bảy đọc độ bảy sao pi cứ thực khu đọc tại phối nhá đọc pi và ok học cùng chưa nè chẳng đặt bộ pi mình á ba chi tầm mai à tê ban này là cũng ép trong ép phần chín mà mũi tiền bà S là trong cả lệnh 7 bà S là trong lệnh 7 và cứ smile cho mùi nâng 7 kíp bà đo cho mùi nâng trầm mũi bà cun cho mùi nâng 7 bà lực chi bà cà rế bà bầu cho mùi nâng trầm 4 bà cun cho mùi nâng 7 bà đo pi trong ban tụi mày bảo biết cái smile tụi mày nhé thành phần như thế này nè hà buồn đó hà buồn là đi à trong sau đọc pì và trong ban tụi mày smile đọc pì anh nói kêu chúng ta chia tụi mày apa parma rồi bọn nó cũng ai ba trang lại hết phải dùng smile bảy kêu ai dùng scroll nè mà trong chia tụi mày bà parma và cùng sông từ dây can hay độ clear được cái chơi ban này anh cũng ấy bà trăng ấy smart là bảy nắng kia này nó bị dính score phụ cà rìa được nông mong rồi biết cái chặt tục hà chỉ cái lấy này dính còn score phụ dính hiện toàn đó lên từng đó cũng mặc niệm và chẳng kể ở chung là những cái máy thế mà nó tròn lại ít phần dương cái smart là năng muối và hai mũi tiên nó cứ chia tầm máy áp bạ và nó tròn lại ít phần dương cái smart bảy nó cái này nôm dương cái score phần này chẳng lý cứ chia bằng ưu tiêu hóa tí thì mũi hay khi nhóm năng lượng ưu tiêu hóa thì phi mũi tiết và trong cái đó cứ khi nhóm năng chay bà này dùng mình lấy anh ấy có muối viên miên ở tế nâng này dùng mình lấy anh ấy có muối viên miên áp áp bạc xong đây con chan con phim à tí ấu nữa mà à tí ấy là ngày đây vừa còn lại như thế ba rong chan cũng tí ba cụ từ sầm rùa hay gia bát cũng quan tính á
Mà má miền chỗ này mà mà. Mà má má miền chỗ này bảo mà mà. Mà má chỗ đó. Còn đây là con thân đang quy riêng cho mùi cụ hót. Bà khát chọn nó bộ nọc ní, chọn nó. Chọn nó chọn. Chào bà lạc khu. Bà chọc dương một to tiệt. Bà lạc khu xong lưỡi ưu tử hoa mùi tiệt. Ưu tử hoa mùi tiệt ní cư bà ôn bà chanh sạc mập hiệp tràn dịch cụ. Ôn chê hả đó ná. Bà cư thở đại bà chanh sạc mập hiệp và nằm bây miên ca. Bà nó khăn khổng dương nữa ở bên miên sạc mập hiệp. Bì mình sao thôi mà cần nàng chân tính chất đạp tử khu nó ngồi đây cả. Cụ thông một tiết, cụ xong lược. Cụ phê này thì cô mở. Bà bố thiết được cái này. Bạn ơi bà bác đấy, cụ vì chỉ bộ phê này khi làm sai mới điên. Bà kia áo ấy bạn cùng. Bà ạc ạc bà cứ smile cho mùi nâng. Bà đọ. Bà ạc xoay con bầy. Bà bốc cho mùi nâng. Bà bầy. Bà ạc rế bà hai cử đạc đọ trăng. Hai cử đạc xong nụ thạc ôn rộp. Tầm lai ở tế nâng tầm lai ở bạc. Rốt tầm này ở tế, nâng tầm này ở bạc. Đói pra pra. Tập tam đề rồi về tìm mũi. Cứ mê đập ôn trâu. Cú tà ràng ở thế được phía bì. Ôn cú tà ràng ở thế được phía sân. Mà ôn đọc ní thở cú tà ràng ở thế được phía sân. Cũng à pra pra. Trâm tay sở nhà đề rồi về. Mà xông có hốt đo tà ràng ở thế được phía sân. Nơi bì đập ôn chê mẹn tên hát. Cứ ôn mưu tay tà ràng. Sở nhà đề rồi về đăng thẳng. Cũng nâng mê đập ở bạc tà ràng chặt tục thả lớn cứ bồn bản toàn chết thì cứ dừng phu ca rô tầm này ở tế bản nước đòi pra tam tà ràng ở thiên việp sân bà rô bà tầm lấy ở tế bà nộ khí tất nâng tầm lấy áp bạc đòi pra đi được với tìm mùi nhóm đặt nít ca pia kỷ lụa ôn khá hấu tầm lai ở tê ạp bạc đòi pra đi được với tìm pi chân trong nông chương ní cứ phô khớt từ lưu đi được với tìm mùi là con chân cũng ai pra đi được với tìm pi và chặt tục thật đi được với tìm pi nó cứ ngay cười. Và chẳng rộng tích tớ hay trong tục biểu trong tài tí bày này tí đi đồng bày bộ ôn process môn khu. Mình dối bà khu bình bạc tốt một hành tí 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 tí. Và nẹp xa bà dưới nó đối chí miền nẹo với chú miền đấy đối chí mà đại con sâu này. Miền đấy. Nên sao chú ok bà hỏi đấy dương hào đấy bà cụ tục nó chứ.
តិមានអបមានបងនៅរកឃើញអបដក5អបដក5អបយើងតាមដោយមីនីមុំណាដក5ចុះអតិដក5ដក1អតិតេដក1ដក1ឈប់មើលទៅលោកណាមើលចុះអញ្ចឹងនេះយើងរមួយឃើញដក5មួយទៀតឃើញស្មើដក1អានេះយើងប្រើតាម derivative ទី1ដោយភ្ជាប់នឹងតារាងអធិរភាពរបស់វាណាបាទមានគ្នាយើងវល់ចូលដែរគឺមានបញ្ហាក្នុងក្រុមយើងទី12សៃអងចូលអូស្ងាត់ទី12សៃអងខាងពុកថ្នាក់របស់គ្រូពុកអរគុណដល់គ្រូសុំទៅផ្ទាំងមួយទៀតបាទចំណុចតាមមួយទៀតគឺតាក់ទិនជាមួយនឹងចំណុចដែលតាក់ទិនជាមួយនឹងការរកកម្លាំងអតិអបរបស់អនុគមអញ្ចឹងជំហានទី1បងប្អូនត្រូវហើយបាទ derivative បាទគឺ f'x បាទស្មើជាមួយនឹងបាទ derivative បាទទៅលើកន្សោមបាទ .x ស្វ័យ8បាទបូកជាមួយនឹង 3x ក្រេបាទហើយដកជាមួយនឹង5អញ្ចឹងហ្នឹងមែនទេបងប្អូនបាទអញ្ចឹងតម្លៃវាគឺស្មើទៅនឹងបាទ derivative ដក3គ្រេស្មើទៅនឹងដកសំទោសបាទ x គេវាទៅជាដក3គ្រេបាទបូកនឹង 6x derivative 5គឺស្មើ0តោះមកទៀតគឺយើងឲ្យ derivative របស់យើងមកគឺស្មើ0បាទអញ្ចឹងសមូគូទីបានដក3គ្រេបាទបូកជាមួយនឹង 6x បាទមានតម្លៃរបស់វាស្មើ0បាទនេះយើងចាប់ x ជាកតាបានបាទគឺបានលទ្ធផលដក 3x បាទបូកជាមួយនឹង6បាទស្មើ0បាទទាញបានតម្លៃ x របស់យើងគឺស្មើជាមួយនឹង0បាទ x មួយទៀតគឺស្មើទៅនឹងបាទគឺស្មើទៅនឹង2អញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើការគូសតារាងអធិរាភិបានបាទអញ្ចឹង x របស់យើងគឺពីដកអណន្តទៅដកបូកអណន្តដោយសារអនុគមនេះគឺជាអនុគមស័កបាទសំទោសគឺជាអនុគមពហុធាបាទអញ្ចឹងដែនកំណត់របស់វាគឺពីដកអណន្តទៅដកបូកអណន្តដាក់តាមដាក់ពីតូចទៅធំទៅហ្នឹងដាក់អញ្ចឹងមកណាអញ្ចឹងគូឆ្វោកឆ្វោកឆ្វោកមកអូខេបាទជួរនេះគឺសម្រាប់ derivative បាទជាសេណារីយ៉ូសម្រាប់អនុគមបាទត្រង់កន្លែងនេះគឺ0បាទត្រង់កន្លែងនេះគឺ0បាទចន្លោះឬសញ្ញាផ្ទុយមេគុណ A មេគុណ A របស់យើងគឺអវិជ្ជមានអញ្ចឹងអានេះសញ្ញាបូកអានេះសញ្ញាដកបាទក្រៅសញ្ញាបូកបាទអនុគមចុះបាទបន្លោះនេះអនុគមកើតបន្លោះនេះអនុគមចុះអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងករណីដែលតាក់ទិនជាមួយទៅនេះគឺជាតម្លៃអបៈរបស់អនុគមបាទដែលយើងនឹងធ្វើការគណនាវាបាទហើយទៅនេះគឺជាតម្លៃអតិរបស់អនុគមបាទដែលយើងនឹងធ្វើការរករកវាបាទអញ្ចឹងទីនៅក្នុងនេះគឺគ្រូនឹងទទួលបានបាទការគណនាបាទទៅលើតម្លៃបាទ s នៃ0បាទអញ្ចឹង s នៃ0របស់យើងគឺមានតម្លៃរបស់វាបាទគឺស្មើជាមួយនឹងបាទយក0បាទទៅជួសជុលអនុគមរបស់យើងបាទគឺបានដកបាទ x បាទបូកជាមួយនឹង3បាទគុណជាមួយនឹង0បាទលេខចក្រេបាទដកជាមួយនឹង5បាទតម្លៃពវិស្មើទៅនឹង -5 អាហ្នឹងគឺជាតម្លៃបាទតម្លៃអបបរមារបស់អនុគមហ្នឹងគឺជាតម្លៃអបបរមាចាអនុគម f របស់យើងហ្នឹងគឺមានអបបរមាស្មើ -5 ត្រង់ x ស្មើ0ទី2បាទគឺបាទតម្លៃអតិបាទកន្លែងកម្ពស់ខ្ពស់នេះគេហៅថាអតិទៀតនេះហៅបាទ s បាទ2បាទមានតម្លៃរបស់វាគឺស្មើទៅនឹងដកបាទនេះ2អញ្ចឹងបាទស្វ័យ8មកហើយបាទបូកជាមួយនឹង3បាទគុណជាមួយនឹង2បាទលើជាក្រេដកជាមួយនឹង5បាទបងប្អូនស៊ីសង2ម៉ាត់ប៉ុណ្ណឹងចានេះវាបានដក8ដក13ហើយ12ដក1អូខេបាទហ្នឹងគឺជាតម្លៃអបបាទសំទោសនេះគឺជាតម្លៃអតិអញ្ចឹងដូច្នេះបងប្អូនឆ្លើយទៅនឹងចំណុចទៅនឹងបានហើយសារទីយើងស្គាល់ពីអតិអបពីទៅនឹងដូចនេះបាទគឺយើងទាញបានតម្លៃ
Ba F A phần dưới nâng miên à tệ parama sai bỏ F miên ba tệ parama sma ta nâng đỏ mũi ba trăng ba F phần dưới ba cứ sma cho mũi nâng ba lấy pí ba thầy F phần dưới cứ miên ba áp parama ba tầm lại áp parama phá viết cứ sma cho mũi nâng đỏ pram và trăng và ai phải chứng và cứ smile cho mùi nâng và cứ smile cho nâng sổ chẳng này cứ chia chẳng lôi tớ nâng bà ụ tì ho và tì pi rồi bỏ dừng và ta mới dẫn đầy dừng đăng pi vì thi sắc nóng cả rốt và ta ụ tì ho tì tì mùi chẳng là pi đầy dừng bán ụ tì ho pi nít nhóm nâng chuộc và đi chung mà nây nây ăn cúng và cứ miên tầm lại ở tế bà thầy nâng anh là cung miên tầm lại áp áp bạ bà nâng nông bà chùm nông chương phần dưới nâng bà cứ chùm nông chông cáo cứ cờ lệnh tình hình nắp bốn bà anh chân cọt tịch có thấy bà ôn đặt chi tụ tơi cũ nế bà đặt bệnh bò màu bà hỏi đây dương hỏi nữa hai ở lâu cũ hai trai môi cũ và chụp tốt trai môi nữa ăn được cung F X ăn được cung F X mà được cung và F X miên ati sma miên ati sma miên a tê sma e x rô
strong x smart x zero mean a tech smart x zero để đôi chi trẻ strong x zero anh ấy cứ x zero strong x smart x zero nữa anh ấy cũng ấy mean a tech smart f x zero trong x smile x zero và hỏi nữa và hỏi nữa tổng hợp nhé hai lúc cao nè hai lúc và cao nè cal nè cal nè f prim thông chừng số đặc biệt x tâu chừng x số f prim sma số đặc biệt x sma x số f prim tâu chừng số đặc biệt x thông chừng x số nó bán mũi này chân đê rồi và chân đô sẽ nhà bị bố tời anh nó cũng ấy cái nào bị miên tầm mai ở tệ parma là tròn của lại anh sử dụng nào mũi to là đê rồi và chân đô sẽ nhà bị bố và những đô sẽ nhà bị bố tự đỏ là ngày đô sẽ nhà bị bố tự đỏ là tròn rưng là bỏ đê đi và đê rồi về anh kia chi này dùng ở đấy đấy anh cũng miên là tệ chúng mình sửa chém mà dân bên sân này dân bình đất mưa từ lư từ lạnh từ đấy đôi từ ra kẹp kẹp dưới này chẳng đề rồi về và dân nước đâu thì nhà bị bốc từ đó là tròn lạnh hay zero và dân này đấy và nó ngay đấy trong tim mình này tha viêm này ca sắc xa là cũng kịp tráng từ ôn cô tại sầm mai chỉ rụp sài con và được co sầm mai chỉ từ ra ngặt thiệp hiệp và cứ chập chén này và liên mình của bạn vô lên tại bên sân này dân còn tại do của bạn đang từng quyền tính trong kết hợp của ba nó cài dù trai phụ thuộc vào những biến cái này chúng còn biết được tiếp nó cài chống chạm tế và tạo được tiếp tế cứ mà chập lên này chẳng tiếc cô tài xoay dù và do chậm này phụ nó tam bị giảm tiếp từ mình chịu tiếp từ đang là thiệt tiếp rồi cô chịu tiếp này sai bạn này sai con của mà thà sai con phải giữ cứ sai con ở tế từ hụng che sai con ở tế này từ tiếp không biết gì chả và nếu cứ chỉ bảo rụp hiệp tầm nang ở sài gòn và những cứ đặt tên này chẳng rụp hiệp sài gòn ở tết và cứ miệt rụp hiệp bảo cứ này ôn bài mới tức khơi này và sài gòn này anh còn là chúng nó chúng nuôi ôn tế và bắt to một tiếp ôn cho bắt to tre tippi và tre tippi của má bắt cho làm sao thầm tre tippi anh cũng ấy miền áp bắc bà mẹ miền áp bắc bà mẹ smile ấy xro trong x smart x rồi can à và can à và chân vi mình là tôi bị mình chân tên ít ôn mưa ra thì được tiếp hành chuyên này số cứ chỉ tầm lại áp bắc panama bọn nó cùng trừ năng x zero và dương cứ sma số
chúng vì tôi ta đi rồi về và chúng cứ đô sinh nhà bị đó ta bộ chúng tôi pin thì chúng mình đây ăn được cúng và đại vi miên tập bài phổ biến cứ ạt tệ và chắc đô mà quấn ai prim tôi chỉnh số đặc biệt anh phải chứng tôi chỉnh anh sửa thì pi và ai prim và chứng cứ smart số ban đặc biệt anh phải chứng cứ smart năng anh sửa ban hai năng trong cái đó cứ prim và chứng cứ thông chỉnh số với ban đặc biệt anh phải chứng cứ thông chỉnh anh gì và anh sửa và trong năng cứ chia mà để cho mình lấy lấy anh là cùng mũi cứ bên miền ba bắc parma phổ biến anh trong cứ miền là cái này show đi nữa bà sai con cùng bài thì chuyện thế bà cứ sai con cứ tôi vì là ngồi với má cứ cởi lạp cho khổng mà mình cam kết cứ cởi lạp cho khổng là phong nga mà sống tu mình cởi lạp với phong nga bà lúc thiệp phổ biến kinh chế là cụ copy ở dương mười mũi tiết cho có mọi tháng khơi từ lúc mũi lúc mũi tiết đặt khơi nên chúng tôi này đây mà thay mấy này chúng tôi còn này chắc chắn nó cứ ố một con sai con nó cứ flop score này khuyên trang cho nên chẳng ba cứ bài này và sai cao này cứ chia sai cao tầm năng ao ăn cùng và dương cứ áp áp phá này sai cao này sai cao này chia sai cao tầm năng cùng áp phá và trong đó sao là cái này ít thứ thứ pru nhồi mướn pru in po lương anh ấy cứ sầm đạp này và sai cao áp phá anh ấy cứ sai cao mà tệ chẳng cùng trở lắm hết sai cáo và áp bạc cắt cho miền tập năng tí và hãy cụ xong phần năng cho ngày nâng và cụ vô và làm sao để cả bệnh viện bảo phẫu cứ tầm khoang phần năng và bị chun mê riêng cứ làm sao phần năng này là ưu thế ho với những ưu thế được hàng lời chắc và bây giờ này dùng thay ưu thế ho cái này không cái đấy được hàng lời chắc lâu khô dương bảo lo ngay bảo ho hay lâu khô trong ngày phút à lo mang rót thì trong ngày phút đồ về này thế tôi dùng cho mày một đấy nào gì à nào gì là cô nào gì là cho ngày put và cô xong đặt schedule dùng blog thế